بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. ولا تبطل، ولا تبطل, dan tiada batallah ia, ia الصلاة, tiada batallah oleh semaye, بذكر, dengan sebab zikir dale semaye tu lah. ودعاء, dan berdoa tak apo. Nah, ore panggil doa mano? غير محرم, yang lain daripada doa yang diharamkan akan dia. Nah, doa hok buke hok hare tak apo. Tak batal, zikir tak batal, doa tak batal. Nah, tapi zikir pun bahaso Arab lah. Doa pun bahaso Arab. Ha, nah. إلا أن يخاطب بهما. Ha, melainke, ha, tadi لا يبطل بذكر ودعاء. Melainke, nah, إلا melainkenyo batal. أن يخاطب بهما, bahaso berkhitablah ia, ia musalli, dengan kedua-dua, dengan doa dan zikir tu. Berkhitablah ia musalli dengan kedua-dua. Tapi khitab dale tu, berkhitablah ia akan lain pada Allah dan Rasul. Ha, kalau Allah dan Rasul tak apa. بخلاف لا إله إلا أنت. Ha, والسلام عليك، السلام عليك، لا إله إلا أنت, okey. Tak apa. أنت tu kita khitab kepada Allah. السلام عليك أيها. Tu dale tahiyat tu tak apa. Kerana kita khitab kepada Nabi tak apa. Nah, kalau kita khitab lain kepada Allah dan Rasul ni batal lah. أن يخاطب بهما، كقوله, seperti katanya musalli, لغيره, kata bagi lain pada musalli. Ha, kata lain pada dia lah. Dia kata, سبحان ربي وربك. Makna kata bagi kita, سبحان ربي, tak apa lagi. وربك, maha suci Tuhan aku dan Tuhan engkau. Dan Tuhan engkau. Maka tu batal lah, kerana ada khitab kepada engkau. Yang ialah engkau tu bagi Allah dan Rasul. Kena pada غيره tu. أو لعاطس, atau pada لغيره. كقوله لعاطس, seperti katanya seorang bagi orang yang bersin, رحمك الله. Maka رحمك الله ini رحمك. Ka ni kita khitab kepada عاطس, batal semaye. Ha, mudah-mudah wi rahmat akan dikau oleh Allah. Kalau kita khitab lain, ada أن يخاطب بهما tu, belah mana? Ha, nah. فتبطل بهما، به. Maka batallah ia solat به dengan dia, dengan قوله لغيره أو لعاطس tu. Batal semaye. بخلاف رحم الله، بخلاف, nah, بخلاف saka pada mana? وذلك, dan bermula demikian itu, itulah رحمك الله dah. رحمك الله dah. Dan bermula demikian itu, ha, demikian kata, ذلك قول رحمك الله. Ataupun قول وذلك القول رحمك الله. Dan bermula demikian itu kata رحمك الله tu. متلبس في خلاف, dengan bersalah kata رحم. Tapi dia panggil, awak ni dia tak ada atau qaul dia. وذلك رحمك الله. Tak situ sini. متلبس بخلاف رحمه الله. Ha, gitu. Lafaz رحمك الله batal bersalah dengan lafaz رحمه الله. Ha, kalau kita tasmi', ha, kita jawab orang bersin deh. Kita tak ada رحمك dah. Kita les mai, kita رحمه الله. Ha, kita datang dengan hu, tak ada datang dengan ka. Tak batal semaye. وخطاب الله ورسوله. وخطاب الله ورسوله. Atau pada رحمك. Bikhilafi kitabillah wa rasulihi. Dengan bersalahe kitab akan Allah wa rasulihi. Supo dale tadi lah. La ilaha illa anta. Ha, dah. Hantar kitab pada Allah, tak batal. Adapun kitab-kitab pada Rasul dale tahiyat, Assalamu alaika. Ha, tu tak batal. Kama ulima, atau kama ulima, nampak ado pun. Seko dapat ulima tu, demo nampak demo liko tu. Kama wa zalika, itulah kitabullah wa rasulihi. Tak batal lah. Wa zalika, bermula demikian itu, Ha, dah. Ada demo rujuk sini pun ada. Wa zalika, kena pada kitabullah wa rasulih. Ada setengah demo rujuk habis. Wa zalika, ya khilafu rahimahullah. Rujuk pada khilaf ada dah. Wa zalika khilaf ila akhir. Ada setengah ya rujuk pada kitab saja dah. Wa zalika kitabullah wa rasulihi kainun kama ulima. Seperti mana barang yang dimaklum akan dia kama min azkarir rukuk wa ghairihi, daripada zikir rukuk, zikir di dalam rukuk dan lainnyo daripada rukuk. Zikir dalam rukuk ni gapo? Ha, dia. Kita ada subhana rabbiyal azim. Ha, dah. Ya tak ada kitab kalau lafaz tu. Kalau lafaz tu tak ada. Barangkali lafaz lain. Ya ada lafaz lain. Ha, ada kitab dah. Subhana Rabb, ya tak ada kitab pada Allah, tak ada. Kalau lafaz tu, mana tak ada, barangkali lafaz lain lah. Ha, lafaz-lafaz hok mana zikir-zikir dari rukuk, tapi orang panggil, ha, lafaz lain hok ada hok tu. Tapi abang ada kitab kepada Allah, kepada Rasul lah. Maka di situ tak apa. Ha, tak batal. Ha, dah ke, ya wak lah tu. Dah. Ada setengah ya rujuk pada kitab ya. Wa zalika kitabullah wa rasulihi ni. Kainun kama ulima, kata tak batal ni. Nah, kitabullah, kitab Rasul tak batal tu lah. Kama ulima min azkarir rukuk wa ghairihi, dan lain daripada rukuk. Jadi min azkari ghairihi, daripada zikir di dalam lain pada rukuk. Dah. Mana dia ada kitab ke kepada Allah, pada Rasul, tapi tak batal. Wa zakartu fi syarh Raud, dan menyebutlah oleh aku Syekh Zakaria. Nah. Wa zakartu fi syarh Raud wa ghairihi, dan menyebutlah oleh aku di dalam syarh Raud. Dan menyebutlah oleh aku di dalam syarh Raud, dalam syarah aku ni, Syekh Zakaria ni lah, Al-Ansari, dalam syarah Raud dia, wa ghairihi, dan lain daripadanya, daripada syarah Raud tu. Nah, ada sebut dalam syarah, pada syarah Raud. Ziyadatan ala zalika. Nah, menyebut akan lebih di atas demikian itu, demikian kata, demikian itu, demikian ma zakartuhu huna. Nah, dah, ma zakartuhu huna. Iaitulah, hok zakartuhu, iaitulah rahimahullah dan wa kitabillah wa rasulihi. Sini ya sebut dua ya. Makna tu kalau kita kata rahimahullah tak batal. Adapun kita kitab kepada Allah dan Rasul tak batal. Tapi dalam syarah Raud tu ia ada sebut lebih pada dua masalah ni lagi. Nah, lepas tu, gapo tu kena tengok dalam syarah Raud lah. Menyebutlah oleh aku dalam syarah Raud dan lainnyo lah pada syarah Raud. Ha, lebih, nah, akan lebih di atas demikian itu, demikian itu ma zakartuhu huna. Mana hok aku sebut sini itulah rahimahullah wa kitabillah wa rasulihi. Hok ni tak batal. Mana tak dalam syarah Raud tu ada lagi. Mana sebut-sebut hok tak batal ni. Wala binazmi Qur'anin. Wala, yani wala tabtulus salatu. Nah, binazmi, ha, gitu. Yakni wala tabtulus salatu, dan tiada batal semaye dengan nazil Quran. Makno susun ni Quran. Jadi susun ni Quran. Susun. Susun saluan. Susun ni deh. Nah, bismillahirrahmanirrahim tu nazam. Alhamdulillahirabbil alamin masalannyo. Nah, panggil ane nazil dio. Qul huwallahu ahad panggil nazil dio. Susun ni. Susun ni Quran tak apo. Makno tak satu, duo, tigo. Makno susun bersusun gitu. Susun ni Quran, tak apo. Tapi ore panggil nazmil Quran, kito baco dale semaye. Panggil baco tu ore panggil nazil Quran. Tapi biqasdi tafhimin wa qiraatin. Dengan kosak beri pehe kepado ore lain dan kosak baco Quran jugo. Ha, kito kosak duo capur. Tafhim wa qiraatin. Mako hok tu tu ore panggil tak batal semaye. Ha, kito baco qiraat sano. Udkhuluha bisalamin aminin, masalanyo. Ataupun ya Yahya khuzil kitaba biquwwatin. Mako hok tu panggil nazil Quran. Kito ado dak plan dok lah. Kito ado tukar dok lah. Mako kito baco tu, tapi kito kosak tu, walaupun kito tak ado bui pehe kepado ore lain, kito baco tu. Tapi dale tu kito ado niatkan akan baco Quran jugo, tak apo, tak batal. Balah misal, ka seperti ayat kato, ya Yahya khuzil kitaba biquwwatin. Makno dah, he Yahya, ambillah oleh engkau akan kitab dengan quwwah. Surah Maryam. Iaitu mufahhiman bihi, hal keadaan musalli tu, bui pehe lah ia musalli dengan dio, dengan itulah, dengan ya Yahya. Dengan kato ya Yahya. Bui pehe man yasta'zinu, bui pehe akan mereko yang minta izin lah ia man, fi akhzi syai'in, pado nak ambilkan akan sesuatu. Ha, hei, nak minta bajok ni. Ha, dah. Lepah tu, izin gapo? An ya'khuzahu, baso ambil lah ia man hu akan dia akan syai'. Pah kito nak izin kato ambik oh. Ha, nak kato gitu batal. Ambik oh, nak ambik oh. Ha, sila. Minta bajok. Kito dengar tu ambik bajok, pinje bajok. Ambik bajok berat, duo tigo guni. Jadi ya. Kama law qasadal qira'ata faqat. Kama ni wa zalika. Dan bermula demikian itu kah ni abang kali tanzir ataupun wa naziru zalika. Dan bermula bandingi bagi demikian itu, demikian qasdi tafhimin wa qiraatin. Ha, qasdi tafhimin wa qiraatin. Kosak beri pehe dan baco tu. Baco Quran lah. Kainun kama, seperti bandingi, seperti mano masalah. Law qasadal qira'ata faqat. Jikalau kosak dah ia musalli akan baco Quran faqat, hanyolah mano biduni tafhimin. Dengan tak ado kosak nak wi ore lain pehe dok lah. Kito baco Quran sajo. Oh, tu pun tak batal jugo. Fa in qasadahu faqat, mako jika kosak lah ia musalli, hu akan dio, akan tafhim. Maka jika kosak lah ia musalli hu akan dia akan tafhim, faqat, hanyolah, yakni biduni, ataupun bi ghairi qasdi qiraatin. Dia. Atau biduni qiraatin, dengan tiada ada kosak akan Quran dak. Kosak nak wi pehe kepado ore sajo. Nah, au lam yaqsid syai'an, au ni ataf pado qasada. Yakni fa in lam yaqsid syai'an, maka jika tiada kosak lah ia musalli tu akan suatu, suatu sini, ore panggil qiraah pun dak, tafhim pun dak. Ha, suatu sini daripado apo? Minat tafhimi wal qiraati. Ha, daripado tafhim pun dak, qiraah pun dak. Ore panggil itlaq. Baco atau jale itlaq. Ha, batalat, nescaya batal lah ia solatuhu. Semaye dio. Ha, dia. Nah, tu dio. Tapi dio keno ado musorih, ado musorih dio lah. Kalu tak ado musorih ni, kalu kito baco dak sore kito baco ni. Kade-kade kito baco Fatihah ko, kito baco surah ko. Tak ado kosak gapo. Baco gi dengan baco gitulah. Tapi tak ado musorih. Ha, tak ado musorih ore mari ko gapo ko. Tak ado lah bendo balah tu, hok tu tak apo. Ha, hok adonyo bendo, ha, ado bendo capur dah. Bendo capur dah, ado bendo dah. Mako kito tak ado kosak gapo, kito baco ado kosak gapo, tu tok leh. Adopun semato-mato kito baco lepah tu takdok kosak gapo-gapo tu, tok batal tu doh. أو لم يقصد شيئا بطلت لأنه, kerano bahwasonyo nazmul Quran tok batal sebab apo? يشبه كلام الآدميين. Ha, ke mano? Kerano bahwasonyo, hok ni ilak pado batal ni deh. Kerano bahwasonyo nazmul Quran. Gitu dok. Lekak sokmo domi ya. Ha, dio tok situ. Kerano ado dalil. كما قصد ولا يكون القرآن بالقصد. Dio kato, nah, لأنه, kerano bahwasonyo nazmul Quran. Ha, tu dio. Neh. Dio wak gitu. Ha, يشبه كلام الآدميين. Menyerupoi ilak iyo. Tak apo. Kerano bahwasonyo nazmul Quran, baco nazm Quran tu. Nah. Hok ni yo ilak pado mano ni? Ilak pado بطلت. Ni lah فإن قصده فقط. Nah, kosak ko tu kito baco Quran. Kito ado يا يحيى خذ الكتاب بقوة. Kito baco, ha, nazm Quran tu. Tapi kito kosak tafhim sajo, ataupun kito itlak. Mako hok tu batal. Kerano apo? Kerano nazm Quran denge kosak belah tu ataupun denge itlak tadi. Ha, kiro-kiro itu. يشبه, menyerupoi ilak iyo nazmul Quran denge masalah sak ni lah. Satu denge masalah kito kosak tafhim, ataupun tiado kosak gapo-gapo. Masalah قصده فقط, ataupun لم يقصد شيئا. Menyerupoi ilak iyo akan kale adami. Bilo kale adami tok leh. Tok kalu kalamullah tak apo. Jadi menyerupoi kale nge adami. Seolah kito ado kecek nge demo. Tafhim kan kito kecek nge demo. Mako kecek dale semaye batal. Walaupun bahaso Arab. Ha, tu dio. Deh. ولا يكون القرآن إلا بالقصد. Dan tiado ado lah iyo nazmul Quran jadi Quran. إلا بالقصد, melainkan denge kosak Quran. Kalu tok kosak Quran, menyerupoi kale anok Ade. Kalu kito kosak wi pehe, mako kito tok kosak Quran, tok jadi Quran. Ha, gitu. Jadi kale, jadi menyerupoi kale anok Ade. Makno bilo kale anok Ade, batal. وخرج بنظم القرآن, dan keluar denge kato nazm Quran. ما لو أتى بكلمات منه. Ma oleh masalah jikalau mendate lah iyo musalli denge beberapo kelimoh منه من القرآن متوالية. Nah, date بكلمات mano متوالية. Ha, yang bersusun lah iyo, yang muwala lah kalimoh tu berturut-turut. Tapi kalimoh tadi ado المفرداتها. Makno فيه, yang tunggalnyo kalimah sano itu, فيه di dale Quran. دون نظمه, tiado nazmnyo dale Quran. Kito ambik so, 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 so. Makno huruf tu kalimoh tu ado dale Quran. Tapi kito tok nok baco pesing nazm Quran. Palah mano misal. كقوله, misal tu ya. Kalu mano-mano ore baco banyok misal tu, makno tu tok payoh reti lah. Kito gabung-gabung pun tak apo. Nampak dok? Tapi bilo kito takdok misal ni kan, oh, soal. Ha, sebab tu, gabung keno misal. Gabung keno misal. Kade-kade hok demo hok wak rajin deh. Ha, wak lagi. Wak letah, wak kedi kada nu lagi. Tore, tore, tore. Ni balah ni, balah ni, balah ni. Wi napok. Suroh wi denga, tulih wi napok. Pehe haluh doh. Nah, kalu tok pehe jenero duo tu. Nampak dok? Make teh lah pun tok jadi lagi. Ke kafe tok jadi. Ngatuk. Nah, keno make apo lah? Make kudo. Make kudo buleh sute deh. Oh. Ha, deh. Napok. Neh, ha, deh. Make kudo buleh sute ke, ha. Tok idup. Jom kito. Al-Wasail Hukmul Maqasid. Sudoh. Make kudo, neh. Buleh sute jadi, ha, gitu. Ha, gitu. Pake kafe tadi, cek teh tadi. Wak lah dah. Ha, deh. Keno cari kudo. Buleh cuti semale. Ha. Ino tak mau gagal. Nah. Malah misal, كقوله، كقول المصلي: يا إبراهيم سلام كن. Ya Ibrahim. Ya, ya ado lah kalau ya Ibrahim, ado سلام, ado كن, ado. Mako kito ambik seko, seko, seko itu wak susung. Kito susung sendiri, lafaz Quran tapi Allah. Nampak? Lafaz Quran tapi kito susun sendiri. Buke nazmul Quran, buke susun Quran dak lah. Lafaz Quran tapi kito susun sendiri. Kito ambik ya seko, Ibrahim seko, ha, salam seko, kun seko, lepas tu kito susun sendiri. Nampak dak? Atau panggil أتى بكلمات. Sini empat kalimah. Daripado Quran jugo mutawaliyah, kito baco berturut. Nah, empat kalimah berturut, tapi hok mufradatnyo. Mufradat suku-suku lah. Nah, dah. دون نظمه, tiado susun ni Quran tu dak. Batal tak batal, kito keno يا إبراهيم سلام كن. Ha, gitu. فتبطل صلاته. Mako batal semayenyo, semaye bagi musalli. Batal keno wak lah tu. Kerano dio buke nazim Quran. Walaupun huruf-huruf tu huruf Quran, kalimah Quran sekalipun. فتبطل صلاته وإن فرقها قصد بها القراءة لم تبطل به. Hok tadi mutawaliyah. Hok ni mako be bagi mutawaliyah. فإن فرقها, mako jiko mentafrik, mencerai lah musalli akan dio akan kalimah. Tak ado atau mutawaliyah dak. Ya Ibrahim. Sekali tu. Salamun. Ha, sekali tu. Lepas tu kun. Ha, tu mesti seko ya. Tapi jare-jare. Memang tak ado mutawaliyah, ado kito asing ya. Ya, dio tak ado berhubung dak, cerai. Ha, فإن فرقها, lagi pulo قصد بها القراءة. Ha, lagi pulo qasad lah io, فإن فرقها, lagi pulo qasad lah io dengan dio akan qiraah. Lepas tu nah, لم تبطل به. Nescaya tiado batal lah io, ya solat به dengan dio. Ha, dengan قوله itulah. Dengan قوله ataupun dengan تفريقها. Dengan dio, dengan تفريقها. Mentafrikkan akan kalimat tadi. Tapi kalau mutawaliyah kalimat tak boleh. Kalau tafriqil kalimat tak apo. نقله في المجموع, menakal Nawawi hu akan dio, akan hukum kato لم تبطل به dah. Tak batal tu sapo kato? Menakal Nawawi hu akan dio akan kato لم تبطل به dah. Akan هذا الحكم tak apo. في المجموع, dalam kitab Majmu'. Nakal-nakal عن المتولي, daripado Imam Mutawalli. Pado dio nakal وأقره. Apo keno cari kudo oleh duo. Lagi. La ilaha illallah. وأقره. Nah, wak lah nah. Ha, nah. Hantar lagi ya. Ha, nah. Boleh poteh. ไม่ผิดกฎหมาย Ti you tulih dah. Ke kudo. Ih. Ha. Wak lah anu nak wi rajin. Ha. Neh. Tak rajin, tak gagah. Wi duk dalam tanggo rajin apo dah. Rajin sepo demo. Tengok demo rajin, oi. Wi duk tanggo rajin sepo demo dah apo dah. Nah. Mungkin tawaduk. Dio tawaduk bodoh. Dah. Tengok demo rajin-rajin tu lah. Rajin sungguh-sungguh. Ha, deh. Yo tengok demo duk lai tu lah, lai tu demo maso piye-piye tu yo. Demo baco kitab pondok. Demo baco kitab pondok ado putih. Start pondok lepas subuh. Ha, baco-baco putih make air segelah itu. Sudoh pukul 9, ha, ado. Kalu babolah saroh, start ado pukul 9 sampai pukul 12, ha, tu dio. Ha, tu kito tengok demo-demo rajin deh. Padahal putih zuhur akhir sikit, tapi yo putih ni awal dio. Tengoh-tengoh hari. Tengok-tengok pado keraso ke, tengok almarhum babolah saroh ke, apo dah. Ha, tengok demo budak-budak lah ni orang rajin. Tengok babo ado apo lagi. Dio tengok, tak leh buat sebab dio. Pukul 12, yo baco pukul 12. Bule Ramadan buat lagi ya. Ngatuk. Lepas tu yo berhenti subuh. Ha, dio ingat sampai lah ni, weh. Ha, dio tengok-tengok demo lah tu. Lah, anu nak rajin sebab demo tu. Neh, rajin sungguh demo tu. Alah. Saro tengok malah. Dah, dah. Saro tahu tu tak masuk dale, tak masuk dale kande. Tak masuk dale kande tu. Malah saro iktibar. Wa aqarrahu, nah, dan ikrar lah yo Nawawi hu akan dio, akan ma naqalahu tu. Yo nakal, lepas tu dio ikrar, dio ยอมรับ lah. Wala bisukutin tawilin. Deh. La bisukutin tawilin. Ha, deh. Terus tengok demo amak-amak, pito-pito lekor dah pada tengok. Tunggu tuo kito. Tuo dio. Oh, tapi. Ha, panggil tuo, nampak tuo bodi. Inye gagah. Inye gagah. Oh. Jadi. La bisukutin tawilin. Deh. Tiada, wala bisukutin tawilin. Tak kira langsung. Baco pukul 12. Baik mano? Apolah ceno, biar kato yo baco 4 je. Start pukul 9 sampai pukul apo? 10. Ha, 10, 11, 12, pukul 1 yo putih. Kato dio pagi tido, yo tak tido. Pagi. Ha, kito baco pukul 9. Ha, tu 9. Biar kato lah, pi. Nah, ini nak habis. Terang ya, nah, pukul 1. Pukul 1 dah. Kena jadi si gabung, baki, baki. Dio mau be. Lepas tu yo berhenti, berhenti di koma. Yo tak berhenti di be. Yo berhenti, yo berhenti. Royak rajin, rajin. Rajin yo berhenti koma. Lepas zuhur, lepas zuhur, kadang ado satu maso mulo kan. Ha, mampu tu demo. Ha, orang mengajak ke pakai mulo lah. Ha, mengaji mulo. Jadi panjang lepas zuhur gi. Sudah kelik pukul 3 dah, dah, dah. Ha, kelik tu, mayasa. Mayasa dio, dio buat mulo kito gi, kito gi buat mulo kan. Lepas tu, buat mulo dio, mulo dio panjang. Mulo panjang, kata dah. Nak ngaji, nak mulo ni kena mulo jenuh ah. Mulo ni, mulo hok sedap, mulo jenuh. Orang pun sedap, makan ni pun sedap. Lepas tu makan ni lepas asar. Lepas asar, yo buat lepas zuhur. Baco, yo madah gapo sia. Lepas tu, ha, dah, yo minta, ha, suti rumoh tu, suti saji. Suti nikah, lepas tu duduk saji. Lepas saji, yo tudung pi, ya. Ha, spray, ha, kena spray situ. Lepas tu tunggu, tunggu hidai. Tak tahu bawah tu mayat sah sudah, mai tunggu hidai. Yakin so-so hidai. Mereka paskan dengan saji tudung siap. Ha, ni tak nak si, buka pa Allah, Masya Allah. Sotong gah, gapo gah, sedap-sedap. Suti rumoh. Suti rumoh apo orang tak kira lah. Minta satu hidai. Pas satu hidai jadi 400-500. Satu hidai dia. Mano suti rumoh dah minta. Ha, nak makan sepuluh sedap, kena makan kuah jenuh. Baru sedap. Ada dia. Sedap ya ke saji. Saji tudung pula. Dah makan sudah siap kelik. Kelik apa dah, kasi dah deh. Tadi tak angkat dah. Macam kita. Baik kita aja kereng, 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 kereng. Semua mana? Sup komang. Komang goreng. Ha, kemak ngori tak royan, tak tahu. Kato ore sungguh, dio mu sungguh lah anu. Kito dok baco breh, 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 tak 10, 20 minit, 15 minit, tak masuk lebih leh. Ha, dio baco ni 4 je. Al-Fatihah kelepak, tak kiro buku apo pun tak kiro. Baco. Lepah tu, tak boleh tepak seperti yo. Masuk di komak. Lepah tu nak jadi tok ime ke. Lepah tu pakai komak lah. Tok pakai besar-besar ni ngaji, tok pakai ala-ala naik semaye. Komak Allahu Akbar, Allahu Akbar, dio berhenti. Cok naik. Dio cepat. Ha, kito ni ore biaso lambat ni kan sah. Ha, masbuk semo. Tak apo, masbuk semo. Jadi yo. Ore rajin, nak royak ore rajin. Nah. Tengok demo rajin kan kito tak masuk dale senara lah. Tak masuk lebih leh kito ni. Wala bisukutin tawilin, kaca-kaca muko dani. Wala bisukutin tawilin, wala tabtulus salatu. Dan tiado batal. Kaca dok royak, dok royak ore rajin ni. Lepah tu bendo tu dale otok kito. Bilo nak wak supo demo tek. Bilo nak wak supo demo tek. Ha, dah. Dale otok. Ha, dah. Bilo nak wak kito buleh wak supo demo tek. Ha, tu. Dah. Nah. Wala. Ha, wala tabtulu wala bisukutin tawilin. Wala, yakni wala tabtulu bisukutin tawilin. Ha, buah ke. Kau tengok. Ha, apo tengok. Dio kato, wala bisukutin tawilin, yakni wala tabtulus salatu. Dan tiado batal oleh semaye. Lepah tu dio baco apo? Fatihah. Dio baco Fatihah. Hok kato suk ngori tu, Fatihah. Lepah tu dio baco pukul 9 apo, pukul 1. Fatihah. Ha, wala bisukut tak ado kato mai kito. Kito kurah tu dok lah, kito jilid. Pah jilid pun jilid hok bising. Bising tu. Ha, bising payoh. Bising tuo-tuo, ha. Nyo baco tak kiro. Rajin sungguh. Wala bisukutin tawilin. Ha, deh. Kalu ado buleh 10 ore. Rajin. Wi ado ore baco kitab buleh 10 ore. Dah. Tigo jawak ni. Tigo jawak ni. Kocak. Nampak dak? Ha, dah. Wi ado ore baco male ni. Kito tu, ni tigo jawak ni buleh 10 ore. Lepah tu baco kitab sungguh. Ha lah ni. Tak ado apo ngaji. Pulang. Okey tu, tu tak ado dah. Kuat telajok. Payoh jugo. Dah sungguh. Wi ado buleh 10 ore ni. Baco kitab. Saro padu hargo lain. Makno tak kiro kato saro padu ha lain sapido. Kito padu makno kito nak ambik kitab. Wi ado buleh 10 ore. Wi sungguh. Oi. Neh. Kelai semula lah. Ha, serami Mekoh tu. Ha. Tak kiro, hok ni Jawi, hok ni Arab, hok ni Nahu, hok ni Fekoh, hok ni Tasawuf, hok ni Tafsir, hok ni Hadis. Tak kiro, baco. Oh, separuh pondok dah. Oh, tu, hok ni putih, hok ni baco, hok ni putih, hok ni baco, hok ni putih, hok ni baco. Sebab dale, 24 je. Ha, dah. Hok ni jadi pernah dale pondok. Ha, ni dale Facebook lah tu. Ha, hok ni putih, hok ni baco, hok ni putih, hok ni baco. Buleh lah tu ka. Separuh pondok dah. Teh nak ngaji. Supo kito duk pondok. 14 อีกครั้ง kito. อีกครั้ง lah. Jadi terbaki semula. Ha, tapi nok ore sungguh. Ha, tak leh 10 pun buleh limo. Ya, kadang ado jugo naik, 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 naik. Gai. Ado nak, napo dengar jadi. Jadi, jadi. Bona kadang gai. Ha, sudah. Jangan gai lah. Wala bisukutin tawilin. Ha, wala tabtulus salatu. Yo kiro gini ye. Kito ni. Kito ngajar pondok. Kito baco kitab pondok, kito niat gapo? Kito niat gapo? Niat nok gapo kito niat? Kito nok muzakarah. Kito nok baco kitab, ha, kito. Kalu tok leh baco, makno tu kito tok leh tahu kato kito buleh baco, tok leh baco. Nah, gitu. Ha, tu soro kiro kato. Pah kito baco pondok, kito ambik po tu bagi. Pah baco level sebetul. Nah, jange wi ado maksud lain. Ha, jange wi ado maksud lain, apo tok hasil maksud kan. Kito buke maksud mengajar, kito maksud ke lain. Ha, doh. Maksud kito tu, ha, nok satu-satu. Ha, jadi makno ado maksud lain lah. Bilo ado maksud lain, tok hasil maksud, kito berhenti. Jadi yo, wak supo kito duk pondok. Baco ado maksud lain, maksud wak muzakarah. Ha, wak gitu. Yo. Ado apo? Jange ado niat gapo sudoh. La bisukutin tawilin, tiado, ayolah. Wala, yakni wala tabtulus salatu bisukutin tawilin. Dan tiado batal oleh semaye bisukutin tawilin, denge die yang panje, tak apo. Wala die panje die, deh. Die. Kenapo? Baco Fatihah die, baco Fatihah die. Rukuk die, rukuk. Dale rukuk panje. Tak apo. Neh. Walau amdan, yakni walau kana sukutut tawilu amdan. Walau kana amdan, gitu dak apo. Dan jikalau adolah iyo sukutut tawil amdan, yakni bi amdin, ataupun ala sabili amdin. Ha, denge jale sengajo. Bila gharadin, denge tak ado tujue gapo, semato-mato. Kenapo doh? Allahu Akbar semato. Duh. Doh seje doh lagi ye, tak apo. Ado wak apo leh, ado baco apo leh. Die, tak apo. Deh. Tak apo. Tak batal. Sebab apo? Li'annahu, kerano bahawasonyo, nah, sukutut tawil ni, die yang panje ni, la yakhrimu hai'ataha. Tiado mencedero lah iyo sukutut tawil, akan kelakuenyo, kelakue bagi solat. Ado punoh gapo. Cumonyo dio jadi panje gitu yo. Tak ado punoh jadi kelak-kelak, jadi punoh doh. Nase-nase semaye tu lah, ado punoh apo. Kelakue semaye doh. Wa sayati fi babi al-ati. Dan selagi dah, tapi ore panggil sukut tawil ni pado rukuk panje. Kalu kito dale. Nah, dah. Dale kato wa sayati ila akhir ai. Fal muradu tatwilu bizalika fi ghairi ruknil qasir. Mako murad ialah panje denge demikie itu pado lain pado rukuk yang pendek. Rukuk pendek tok leh batal. Ha, nah. Rukuk pendek duo, yo. I'tidal denge duduk antaro duo sujud. Nah. Li'annahu kana la yukhrimu wa sayati fi babil ati. Dan sari date lah pado bab yang lagi ake date. Ha, gapo? Anna tatwila ruknil qasir tabtulu, yabtulu amduhu. Ha, dio kato, bahawaso memperpanjangkan akan rukun pendek, ha, ialah batal lah oleh sengajonyo, ngan sengajo bagi tatwil. Nah, bilo kito sengajo batal, kalu kito terlupo sunat sahwi, gitu. Adolah. Apo lagi? Ha. Ha, jadi tu. Wa sunna li rajulin tasbihun. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam bissawab.